Shemai, Jeff ydw i, dwi'n byw yn Aberystwyth, a des i yn aelod o Chymdeithas o Iaith, yn fuon am o'n i mi symud yma, a dechrau dysgu Cymraeg, a ro'n i'n byw yn Pantycelyn yma, ac yn Aberystwyth, a ro'n i'n gweld byrlwm o weithgaredd, o pobl yn gweithredu dros y Cymraeg, o pobl yn mynd am ein hawl i siarad Cymraeg, ac i byw drwy Cymraeg, a roedd hwn yn cael lot o lotwaithau ffannu, ac yma, Bennaf i mi ymuno â Chymdeithas o Iaith, yn bennaf oedd protest a roedd ni'n cael yma tu fas i Morrisons, lle nad oedd digon o darpariaeth Cymraeg, doedd dim digon o arwyddion Cymraeg, na dim byd, ac roedd ni gyd yn y maes parcio, a nath ni cerdded rownd y maes parcio yn gweifi, dyf iaith, dyma cyfle! A dyma ffroi o geiriau gyntaf a nes i dysgu yn Gymraeg, sydd yn gosod seiliad o, cwrs yma, nes i ymuno â Chymdeithas o Iaith, ac yma dwi wedi bod yn gweithredu lot gyda Chymdeithas o Iaith ers hynny, y mwyn yma, y mwyn sicrhau mwy o tegwch i'r Gymraeg, y mwyn yma sicrhau hawl i mi ac eraill byw drwy gyfrw Gymraeg, a dyna pam nes i ymaelodi â Chymdeithas o Iaith. Ymaelodwch heddiw.